che angirũkuéra ñaime jeyma ñondivekuéra, maite ijoaite peẽme g̃uarã, mba'épa pimemípe pende rekoháre, ko ñane retãpýre ha tetã ambuére. Peẽngo peikuaa heta hendápe og̃uahẽ ko Ñandejára ñe'ẽ mbykymi ijapóva káda día. A vése ko'a ñane retãgui oho Argentina, Argentina-gui oho España, ko'águi oho España-pe ojey ko'ápe ojere upéicha opárupi ñanembovy'a péva por todo lado okomparti lo mitã. Jajapókena péva pe mba'e porã ñandave káda día. Ko árape ñamohu'ãtama ko capítulo 26 pe omombe'úva ñandéve ko Génesis, ko versículo 34 y 35-pe omohu'ãvo ko capítulo omombe'u ñandéve la Esaú, la Isaac ra'y ypykue rekovekue. Ha he'i ñandéve péicha, Esaú omenda kuña hitítare. Esaú oguerekóramo guare cuarenta áño, omenda mokõi kuñataĩ hitítare, Judit, Berí rajy, Besamat, Elón rajy rehe. Umi kuña umíva heta ombohasy va'ekue Isaac ha Rebécape. A buena edad omenda Esaú. Ityarõmbaitéma ha'e. Péro el hecho de que la ñane tyarõmbaitéma nome'ẽi ñande ninguna seguridad que ñande ijapo porãtaha ko yvy ape ári las cosas. Hetave vése gente ipyahuvéva opensa pe ityarõvaicha ha ityarõva opensa mitãicha. Ha ko'ápe Esaú ojapo vai algunas cosas. Mba'e la primera cosa ojapo vai? Ha'e omenda rangue la ótro iparientekuérare, ha'e omenda hitítare, omenda con mujer extranjera. Y todavía que ndaha'éi peteĩrente, omenda voi mokõi rehe. Ha upéva ombojecha akãrasýpe Isaac ha Rebécape, ha de alguna manera avei nera'e el propio Esaúpe. Ñandékena che angirũ, ñañomongeta ko'ã ko'ã mba'ére la ñane familiakuérandi. Ñeha'ã ñaorienta chupekuéra toheka pe oguerekóva ñande rapicha imenarã o hembirekorã orekóva la misma creencia. Porque ndikatúingo peteĩ cristiano omenda peteĩ musulmán mba'e omendáramo, icomplicado la situación. A veces omenda peteĩ árabe judío-ndi o cualquier ñemenda Ñandejára oaprova'ỹva, umíango akãrasyrã memete ko yvy ape ári. Ha la ivaivéva ko'ápe Esaú naiñe'ẽrendúi ni itúa ni isýpe. Pe ñane familia iñe'ẽrendu'ỹva ñandévengo akãrasyrã apoha. Upéva ñande ñañembo'énte Ñandejára ñane familia-pe tolehi porã la iñirũrã ikatu hag̃uáicha ovivi avei ha'ekuéra py'aguapýpe. Ñañeha'ãkena jajapo, ñaorienta ñane familia-pe Ñandejára rembipota rehe ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra otoma la mejor decisión avei. Así que che angirũ, ndéve g̃uarã amondo peteĩ añua guasu ko árape ha Ñandejára tanderovasa ha opaite mba'e japo tosẽ porãmbaite ndéve. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.